Ei boibo puribatte always successful aro businessman-e recommend goron. ये बुक पढ़ी है आप लोगों ने, rich dad poor dad? एक है अमीरों की सोच, एक है गरीबों की सोच। बहुत लोगों ने सुना है, पढ़ा है, it's called Rich Dad Poor Dad। बहुत ही खूबसूरत बुक है। It's a very fundamental, simple introduction to life and money. Etok hi extraordinary money management lesson agon, ei se lesson-un ei video-t ami sei. 1997-ot ekko personal finance boi publish oi, Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki nange. Boibo publish oiyo sittun duri ebo song 40 million ortat 4 crore boi goda worldwide bija jeyon. Se pore ekko one of the best personal finance aro ibe olode best seller oye goda worldwide-ot. Ei boibo purinei koror koror manjor olode mindset bodoli jeyegoi. Even koror koror manjor olode financial condition-o thik oi jeyegoi. Ei boibo puribatte always successful aro businessman-e recommend goron. ये बुक पढ़ी है आप लोगों ने, rich dad poor dad? एक है अमीरों की सोच, एक है गरीबों की सोच। बहुत लोगों ने सुना है, पढ़ा है, it's called Rich Dad Poor Dad। बहुत ही खूबसूरत बुक है। It's a very fundamental, simple introduction to life and money. Etok hi extraordinary money management lesson agon, ei se lesson-un ei video-t ami sei. Ei Rich Dad Poor Dad boibo author-bo nangan olode Robert T. Kiyosaki, tar olode dibe baba agon. Ta sodor biological bappo olode highly qualified, te olode PhD holder, ekkan college-ot as a professor ham gore, hintu tare olode poor dad guri hoi. Aro ekkidendi ta best friend maikko bappo, jibe olode bana class 8 song lega pujjede. Hintu te olode one of the richest man aro investor Hawaii, USA idu. Sibere olode te rich dad gurinei hoi. Ajole author bore duobo babe advice don. Hintu duobo babo advice ani completely different. Poor dad do hoide tare school-ot jana, gom gom grade position anana, college-ot jana, degree lona, se pore olode gom sagori togei togai ei sibot ham gorana. Aro ekkidendi author bore olode rich dad-o advice dede, jibe bana class 8 song lega pujje, sibe hoide joruri olode school-ot, college-ot jana. Hintu ibot bej guri focus gorana, tenga pujon hene ham goron, asset sompoti barana, risk lona, aro nijo tengagun invest guri gorai hene grow guri pare, ei se skill-ani sigana. Dega jaide ama Changma gabucche gaburigun, particularly jigun Arunachalottun dusra dusra state-ot, city-t ham gorondoi, janye Delhi, Chennai, Bangalore, ei je side-ot. Tara olode jodottor moto sidu tenga pujeyo hamei paron. Hintu financial knowledge no thana karone tenga puje perai tara baje no paron. Judi tenga puje baje no parot, ekkan good news olode ei skill-an easily guri develop guri pare. Ei nijo financial skill-an develop guribatte sele hamakkai ei serbo lesson-ot dhyanan diye puribo. Majon manuchun tara tenga pujette ham no goron, tengagun taratte ham goronde. Poor aro middle class manuchun tara olode dedicated gurinei sagori job goron. Se pore tenga pujeyo haman. Hintu tara tenga pujeyon pei ai expensive jinis potro hini honai, se tengaun bekkun hakke horja guri pelan. Je tengaun tara haman, se tengaun no holenei tara olode loan lon, extra tara credit card use goron. Sanye gotte gotte ikko loan close oi no jatte arokko loan tara ole loi than. Sanye gotte gotte tarayo patta no pan, homba olode ekkan rat race system-anot paji puja than. Te sanye guri loan sujode sujode tara 50-60 bojor jokke obakkoi sokkene tara realize guri paronde gecche guri tara rat race trap-anot pacchon gurinei. Hintu se pore tara hissu guri no paron except regret-an. Aro indi wealthy majon manuchun ole tara tenga puji pebago sompotti bej guri tara accumulate goron. Je sompottini tarare olode ekkan certain somoyot se sompottini aro sompotti banei banei deyon. Te se extra tenga unde olode tarar je sokkani age, ei seni tara fulfill goron. Gorib, middle class aro wealthy manuchchuno different olode bana iyan, siyan olode mindset-to. Gorib middle class manuchun tenga puji pebago tara olode expensive jinis potro hiniyo nai, je tengan pan sigun bekkun ugure pelan. Te majon wealthy manuchun olode tara tenga puji pebago akkol invest goron, asset accumulate goron, se pore te invest guri gurai profit pele ei sigun do te tara solon. Nijore financially smart banebatte sele amar bego first olode asset aro liability ano different an hamakkai guri gome dale guri buja poribo. Nohole olode tenga pujon ebago aro jurut guri jebakkoi. Ikke olode bujibatte sebonge asset ortho hi. Asset ortho ole sompotti, se jinissani hoi, je jinissani tenga puje horja guri gura hina jai, hintu se jinissani aro tenga puje hamede. Example, loan lonei olode tui ekkan gari loyoj, hintu se gariyen tui hamot lagor, maj bane tore income guri der, ei se gariyen olode totte asset. Liability olode se jinissanire hoi, je jinissani hinode sola to poidottun tenga bodot jalloi jalloi. Se pore tore hono ek tengayo income guri no der, ulta aro tenga puje horja odonde, ei siyenore olode liability hoi. Example olode ekkan gari tui loan lonei hinnoi. Se gariyan olode olor guri bana boje toyoj. Bara no marer, tenga puje no hamar. Aro tor olode maintenance gotte, servicing gotte, siyot tenga puje jadondoi. Maj bane indi tui EMI pay goror. Se gariyan olode tore ek tenga hame no der, ei siyen olode tottei liability. In short, je jinissani hiniyo nai aro ulta guri nijo pocketottun tenga puje horja on, ei siyenire olode liability hoide. Ei boibo author bo hoide poor aro middle class manuchun olode tara asset babinei liability ani hinonde. Sen olode tara tenga puje borgot no pan. Unfortunately, ibeni olode traditional education-ot no pai, iskulot, college-ot ibeni nuyo sigan. Senalai nijore financially strong banebatte sele mui hobatte sembe buy more asset, reduce liabilities. Ham sigibatte ham gorana naki tenga pujette? Ek pola olode author bo Singapore-ot jiye, sibot olode ikko mile journalist-e author bottun pejor gorede, mui to dokke gurinei ikko best selling author obar sang, mor sekke hi gora puribo? Se porendi olode author bo suggestion dede journalist-ore sales course guribatte. Sen sunneyo indi journalist-ottun rag udi jeyegoi, harap peye. Te hoide, mor master degree age English literature bo loi, hittey mui sales course gottung? Sen olode author bo hoide nijor degree talent teleyo judi ba skill no tele, sale tui hono hissu guri no paribi. Tor must skill sigana dorkar, janye marketing, selling, communication skill ano. Unfortunately, ibeni olode traditional education-ot no pai. Iskulot, college-ot, university-t geleyo. Wealthy manuchun olode tara continuously nuo nuo skill sigon, jeni tara goal-o loi aligned ei se skill-ani. Tenga puje no peleyo tara olode skill-ani develop goron. Gorib aro middle class manuchun jittur pottak sat, parle graduation complete gottok, tara judi mindset-to bodole no paron, tara bana tenga botte ham goronde, tenga bo haibatte sande, skill-ani tara olode sigibatte no san. Sen olode ei barrier-an bangibatte sele bej gurinei olode skill-anit focus gorana dorkar rather than tenga pujebo. Hitte olode judi tor skill ekkan gome dale guri develop guri paroj, tengagun to picche picche ebakke, tor tengaguno picche picche dumrana puribo. Author bore jokke invite goron lecture dibatte, sokkene olode te je jai besibak manucchoi te interaction goregoi. Sekke sibot pijor gorede, tui hi goroj, to profession hi? Sekkene olode besibak olode answer donde, mui banker, mui army, mui manager, ei company-ot ham gorong, o company-ot ham gorong, se dhoronor guri hon. Se pore aro author bo pijor gorede tor business hi? Sekkene olode besibak buk guri than. Author bo ibot hoide manuchchune olode bekkunotte ham goron, hintu nijotte ham no goron. Hitte olode manuchchun judi company-t ham gorle, company bo malikkotte ham guri don, ei sibere ye majon banan. Se pore olode sorkarore tax don, siyot o sorkarotte ham goron, hintu nijotte olode invest no goron, nijotte olode tengabo grow guribatte honodin tara invest no goron, senella olode tara end time-ot tenga pujette struggle guri than. Ibot Rich Dad-to hoide nijor income source-otte money making pipeline olode banana dorkar. Tor saguri eri de no puribo, saguri gotte gotteyo money making skill sigana hamakkai dorkar. Janye saguri job gotte gotte invest guri pare tenga pujigun stock market-ot, ETF fund-ot, mutual fund-ot, aro tenga puji tele olode jaga hiniyo nai, bagan banei pare. Ei enne guri olode tenga pujigun invest gorana dorkar, future-an secure guribatte sele. Nijo personal asset enne guri olode banana dorkar, jene jurut jurut wealthy majon oi pare para. Aja gorong ago video no dokke guri ei video bo yo dol peyo, monot pocche mul. Aro en hojoli debo toma somajje lokkundoi, toma hojpeye lokkundoi, tarare ei video bo share guri dibar, jene tarayo financially smart oi paron para. Hojoli thebo video bo dol pele like, comment, share guri dibar, Facebook-ot sele page-o like ba follow guri thobar, aro YouTube-ot sele channel-o subscribe guri thobaro hojoli thebo, jene nuo video dalangu bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.